Шупашкарта чи илемлӗ вырӑн ӑҫта тесе ыйтсассӑн чылайӑшӗ Атӑл хӗррипе Хӗрлӗ тӳрем тейӗ. Малашне вара вӗсен сӑн-сӑпачӗ улшӑнӗ. Паян ҫакна республика правительствин шайӗнче сӳтсе яврӗҫ. Шупашкарӑн тӗп урамӗсене ҫӗнӗ сӑн кӗртме вӑхӑт. Хулара пурӑнакансем уҫӑлса ҫӳреме вырӑн ҫителӗксӗрри пирки ӳпкелешеҫҫӗ. Атӑл хӗрринче хитре, анчах та канма вырӑн сахал. Юрату уйӑхӗнче вара пуш-пушах. Кӳлемӗш хӗррине ҫӗнетмелли проекта маларах та тунӑ пулнӑ. Анчах та унта чылай ҫитменлӗх тупса палӑртнӑ. Халӗ вара хула сӑн-сӑпатне ӳкерме Испани архитекторне шанса панӑ. Ют ҫӗршыв специалисчӗн ӗҫне паян республика Пуҫлӑхӗпе правительствӑра вӑй хуракансем пӑхса тухрӗҫ. Хальлӗхе ку проект мар-ха. Кунта ӗҫӗн тӗп шухӑшне ҫеҫ палӑртнӑ. Испани архитекторӗ Хосе Себилье Марин каланӑ тӑрӑх, Шупашкарӑн чи малтанах унта пурӑнакансемшӗн хӑтлӑ пулмалла, кану вырӑнӗсем хитре пулччӑр. Чи малтанах правительство ҫурчӗпе оперӑпа балет театрӗ хушшинче ҫуран ҫӳремелли кӗпер тӑвасшӑн. Суту-илӳ павильонӗсене те ҫӗнетмелле. Хальлӗхе вӗсем вӑхӑтлӑх палаткӑсене аса илтереҫҫӗ. Ярославскипе Калинин урамӗсем хӗресленнӗ вырӑнта курав центрӗ тӑвасшӑн. Унсӑр пуҫне фонтансене те ҫӗнӗ сӑн кӗртӗҫ. Ларӑва хутшӑнакансен архитектор патне хальлӗхе ыйту чылай-ха. Ҫынсем кану вырӑнӗсене ытларах ҫӑмӑл машинӑсемпе килеҫҫӗ. Автомашина паркӗ валли вырӑн пӑхса хӑварманни пӑшӑрхантарать. Испани архитекторӗ Хоса Себилье ӑнлантарнӑ тӑрӑх, ку хальлӗхе концепци кӑна. Проекта ҫырнӑ чухне кашни вак-тӗвеке тӗплӗн пӑхса тухма шантарчӗ. Автомашина паркӗ тӗп пунктсенчен пӗри пулӗ. Хӗрлӗ лапама Шупашкар хулине никӗсленнӗренпе 550, Чӑваш Ене йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитнӗ тӗле улӑштарса ҫӗнетесшӗн. Ку паллӑ пулӑмсем 2019, 2020 ҫулсенче пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ольга Пырочкина, Андрей Спиридонов.